Kahinkho hi kaneo a pat, he pa, pana hinkho jong man man lou. Nachapa la pot kit hitan, le tho ngai ba. China mu nam, me. Naote, ipi dinga tuni school a hung lou ham? Wow, atei mong mong. Bai, nakihet na? Ipi kiti le nati lhon tam? Naloinu chu ipi ti le? Sorry, kamu lou hi. As, kagel toh nabang mo val e. Wow, anal val jing e. Hitobang ho khu he ken kadei chu. Amasa nal kasah pa chun, nang joh nal nansah chu la. Chuchu ipi ti ong? Nang le kei phat, tin ni tin nin nom a ilen, kom theina ding pa henga ka in thum jing e, lungdet nin hung pang det jing jing o ngai. Hinkho hi ijot na di le ichan ding na lam umsa. Kalungset na teilou, kisonpi ding kanei poi ti chu hejing in. Ken jong nakoma ipi kasei em, nahet chu na. Kanpui ahitai, namol dia. Chite. Napa natoh na von kalhen doh ho hi ana som in ong. Sei ngai ham o? Kani ja ini college kai. Inin ajo le, hung valut in ate. Mi hin hetsah popo. Tijat sa. Tua chu. Dang le kadu, dup sa ho de tai. Tin, ya chal alen pen chu. Ipi nati ong na? Hepa in tua chu in fan. Henu kagil a kile puni hung thuh pe o. Kichep mo boi chu o, hung suboi hih pe. Afel le hoi chi chi ji chu kanao hi. Pa. Kalung alhai sel e, kamounu hi Albert pa. Adang ho chu pocket money mai mai. Ipi hile nang phan te nati khat, lou galah pi le chun hi jing chu la. Aum kham kham a ikimanchah ding ta chu. Gas man dia kakoi koi chu kanpi nei te. Nangin phat phat nan ana boipi o. Ole, hin chesa la chan na se. Kin a phat phat nan na boipi tave tang o. Nachapa naseipeh am? Hinkho la tamjo che ta, chate di gelna a. He o, insung dinmun hi nahet jing lou ham? Insunga natoh di dan lou a. Tibang bot so a hinkho naman ham? Ipi chu hile, tu chung. Kasei chu ahi jeng e. O mihem hinkho hi, ana lung nge jigel bang lou. Aval jouse sana banga kagel.